na poso ni debatado ao na mabuan hatana to hamu barhite-hite ko anak to di kaludahia no to na dinadong ni debatado dan jadi sedang di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama. Sebab Tuhan di Batama buhina Tuhan jala asima Tuhan. Sebab Tuhan di Batama buhina Tuhan. Jala di pasorohon ma damena. Betul. Amin. Holong nunga sada holong minang holoki dua roha nunga do di padong Tuhani